Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Nthambi ya Boma yowulutsa mawu mdziko muno ya Malawi Broadcasting Corporation MBC yachotsa Ntchito muwulutsi wawo wodziwika kwambiri a Hope Chisanu yemwe mmbuyomu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP anali mkonzi komanso muwulutsi wa program ina yonyoza chipani cha Malawi Congress Party MCP chomwe pano chikulamulira boma pansi pa mgwirizano wa tonse. Izizo zili mukalata yomwe yachotsa Ntchito yomwe ife tayiona ndipo yasayinidwa ndi mkulu wa Nthambi ya MBC a George Kasakula. Chifukwa chomwe amuchotsera Ntchito akuti ndikamba kosowa mwambo kumachita kuti amalemba malipoti abodza ndi kumapereka kwa mkulu woyang'anira mapulogalamu ku wireless. Kalatayi ikuti a Hope Chisanu amapereka malipoti a miyezi itatu pa chaka, mchingerezi amachita kuti quarterly reports kwa mkulu woyang'anira pulogalamu iyi, ndipo kudzera mu malipotiwo iwowa amanama kuti akumayendera ndi kuona mmene magulu omvera wireless aja mchingerezi amachita kuti radio listening clubs ndi kumamva kuti akukumana ndi zopinja zautani. Komatu akuti wireless ya MBC kudzera mukafukufuku wawo anapeza kuti a Hope Chisanu pa ntchito yawo anangoyendera radio listening club imodzi yokha mwa anayi omwe pa ntchito yawo iwowa amayenera zoyendera. Izitu akasakula kuti ndi zosemphana ndi section 11 yakagwiridwe ka ntchito ka Nthambi ya MBC yomwe mchingerezi amayitcha kuti MBC Staff Terms and Conditions of Service 2019. Kalatayi inatinso a Hope Chisanu omwe amadziwikanso ndi dzina lakuti ankubembelezi kamba kakukula kwawo kwa mawu mbali yosungitsa mwamboyi ya disciplinary committee inawapeza kuti alibe chilungamo komanso amapereka umboni wosiyana pa nthawi yomwe amawayitana kuti akamve mbali yawo ya nkhaniyo. Kumbali ya a Hope Chisanu akuti anawuza komitiyo kunena kuti vuto lokhalo lomwe linali mu lipoti lawolo ndi kufanana kwa mayina amagulu omvera wirelessiwa osati amapereka malipoti abodza ayi. Komatu akasakula kudzera mukalata yomwe yachotsa pa ntchitoyi anayankhula kunena kuti likulu la wireless lagwirizana ndi ganizo la komiti yayikulu yosungitsa mwambo ku Nthambi kunena kuti iwowa akuyenera kuchotsedwa pa ntchito pompopompo kamba kokanika kuyankhula chilungamo ku komiti yosungitsa mwamboyi. Kalatayi ikupitiriranso kunena kuti pension yonse ya a Hope Chisanu iperekedwa kwa iwowa monga mwa malamulo a Pensions Act 2011, ndipo akuzidwa kuti abweze katundu aliyense wa wireless kuphatikizapo identity card. Manong'onong'o akumveka kuti a Hope Chisanu sanalakwe monga mmene kalatayi ikunenera, koma ngowapezera chifukwa chowochotsera pa ntchito popeza iwowa ndi mmodzi mwa anthu omwe ankanyoza chipani cha MCP ichi chisanalowe mboma. Iwo pamodzi ndi wogwira ntchito wina Steve Maseya ankawulutsa programu ine yotchedwa Never Again.